Croeso nôl ato ni ar gyfer Bencampwriaeth Trinwyr Ifanc ac maen nhw wedi bod yn cystadlu'n frwd drwy'r dydd fan hyn yn y cylch gwartheg a mae Caryl Haf Davies o Eglwys Wrw gyda fi nawr. Ni'n gweld Maddie Clark fyna ni Siaced Binc wedi bod yn ei gwaith daw ar y teg. A dyma nhw te, y rhai sydd yn mynd amdani. Mi oedd yna 3 dosbarth yn dod Caryl. Ni'n gweld Iestyn fyna, Iestyn Llyr Hughes o Sir Fôn. Dyna chi Iestyn, fe enillodd y dosbarth o dan 16. Yes, mae rai ifanc yn mynd yn erbyn y rai hyn am yn ffordd nawr. Felly mae gyd yn dibynnu ar pwy nhw sy'n gwneud y jobyn gorau yn llygad y beirniad. Mae Gwion Jones o'r adran rhwng 16 a 18 a wedyn Cerys Williams dros 18. Felly maen nhw gyd wedi ennill yn ei dosbarth. Ac yn 3 talentog iawn fel wedes i ac yn ei gwaith gwych. Ni hefyd yn gweld yr rai sydd wedi dod yn ail yn y dosbarth tu ôl i nhw. Felly mae'r opsiwn gyda'r beirniad o roi y gilwobr un o'r reini hefyd os yw i eisiau. Dyna nhw'r rhai ddoth yn ail yn ei dosbarthiadau, ond dyma'r rhai sydd yn mynd am y garden goch. Mae'n Cerys yn edrych ar y beirniad gyda'r llygad clust ymlaen yn da. A Gwion yn ei diorau glas wrth yn gweithio'n galed fel mae Iestyn yn ei siŵr bod y trad na'n y llefydd cywir. Gymaint o beth yw gofio yn does. Heb sôn am gadw'r ni fel yn dawel ac yn llonydd. Ydy, mae loads o bethau. O, mae Iestyn di mynd â hi! Yr un ifanc. Wel, arbennig iawn. Wel, am foment. Wedodd hi ar y dechrau, ynddo fe, bod fydd e'n ifan yn ffeso uphill, fydd e'n edrych arni hi. Oedd. Wedi dangos aeddfedrwydd mawr yn hynny o beth, ynddo fe'n gwybod bod angen cadw'r ni fel yn edrych fyny'r tir ar bob cyfle posib. Ydy, yn sicr. O, llonggorchiadau mawr iawn i Iestyn. Mi fydd e wrth i fodd, fel bydd y teulu cyfan wrth gwrs, teulu Pabo o Sir Fôn.